Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV orege thiini wa station ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marakihanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mothani. Riu kuri mwena wa Facebook ni ati muini ugitwo DJ Fatxo ni acokereirie Mary Lincon gatho ni gukorwo arugamite nake ta murata wa hakuhi kahinda gaka kana ihinda riri akoretwo akigerera iritu kana akoretwo akigerera maundu marito. Riri DJ Fatxo akinyite thiini wa mutambo wake ndari ya kule mwena wa Facebook okuria ne akinyite kuna akorwo akiuga kana ni akorwo akirekia Collabo me hamwe na kwetukira post iria kuletwa akiandika kule ni okite akiuga atiriri hii Collabo vipi Mary Lincon, thanks for being there for me rathimo excess. Ni gicokete akiuga atiriri ni mawika Collabo kana ni magibangire wika Collabo hamwe na mundu ugitwo Mary Lincon na tutikiwe Collabo ino egukorwo wigie maundu mariko kiririkane wega Mary Lincon ona akiari na skindoli yake no tuzigukorwo tukimiareria muthenya wa mothe jira thiini wa comment section we ukuga atia thiini wona ta wa mundu ugitwo Mary Lincon hamwe na DJ Fatxo tuonane kahinda kangi gatari karaya.